Let me check now. We are on live. Let me check first. Right. Not yet. Not yet. Just send me that link, eh? Okay. So anyone, if you come to watch me already, you can send one to me, number one. 1ให้หน่อยค่ะได้ยินเสียงชัดนะคะ I sent link to you already. All right. Thank you. Oh, it's 4 people. Seriously? It's 4 Already? people already. Yes. That's good. All right. One. Okay, guys. So today my live is gonna be on in Thai and English. So guys, if you have any questions, you can ask me all the time. I can translate for you. 5 people. Okay, just waiting good. for Coach Leroy to share first. All right. I shared now on news feeds. So there we go. So we've got it. All right. ถ้าใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดนะคะ กด 1 ให้หน่อยค่ะ ถ้าใครมีคำถามถามได้ตลอดนะคะ All right. Good. It's good? You share already? Yeah, shared already. Okay, So, can I start now? yeah, fantastic. Let's start. Let's go for it. Okay. Okay, I will come back to my channel again today, Latta Journey. So today I have special guest, Coach Leroy from South Africa. So I will let him to introduce himself. But first of all, could you please accept my Thai accent first? As long as I can communicate, it's good, okay? I will try to answer and translate as much as I can. So if you guys have any question, you can inbox to me or Leroy all the time. So Leroy, could you please introduce yourself? Yeah, well, you said Coach Leroy. Yeah, Coach. It's actually just Leroy. But I work as a coach. Yeah, I'm living in Bangkok. Been here for about 2.5 years now, and coaching. I'm actually coaching based at CrossFit Arena, where obviously you already know. You've been to a few of the classes already. Yeah, just enjoying life out here. Even with everything that's going on in the world at the moment, it's still great. So no plans to leave Bangkok anytime soon. Enjoying the community out here, coaching, helping people. So far, it's been a great journey. I was coaching before that I was coaching for about, quite a few years in South Africa. I had my own facility as well. And yeah, decided just a bit of a change of scenery, get more on a multicultural scale. Which has been quite successful. It's actually fantastic being able to coach people from different cultures. You learn yourself. It's actually great for development, for self-development as well. And yeah, you get exposed to helping many more people around the world. Okay, so I can speak in Thai, okay? โอเคค่ะโค้ชลีลอยนะคะมาจากเซาท์แอฟริกานะคะทุกคนแล้วก็สอนมามากกว่า7 ปีสอน CrossFit นะคะแล้วก็เขาชอบมากเลยในอยู่เมืองไทยมา2 ปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็ชอบเมืองไทยมากแล้วก็เขามีความสุขมากเวลาได้สอนคนนะคะที่ต่างวัฒนธรรมเนาะเพราะว่าเขาสอน CrossFit ที่เซาท์แอฟริกามาก่อนแล้วก็มาสอนเมืองไทยที่เมืองไทยด้วยเขาก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างก็ challenge เขาในการที่จะสอนการออกกำลังกายแบบ CrossFit เหมือนกันนะคะถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าการออกกำลังกายแบบ CrossFit เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพี่หยกจะโชว์วิดีโอให้ดูนะคะ So guys, if you don't have any idea what is CrossFit, I'm gonna show his video because he always works out at his gym. So let me show. So this one, okay, guys. Yes. Okay. So, coach, what is CrossFit? I ask you again. Yeah, CrossFit. Man, that's actually a good question. You know what? A lot of people get intimidated when they come into the facility or they see CrossFit facility or they hear the name. CrossFit is literally for everybody. It is varied, which means it is different workouts, different modalities and that we utilize. It is across different time zones and it can be scaled to absolutely anybody. It's really a great workout. It's completely different to your normal Globo gym. It's more based about community. And
having a unified goal of, well, better lifestyle and movement. Easy. Okay. So I'm gonna speak Thai again, guys. So for the one that they are Thai, CrossFit ก็คือการออกกำลังกายแบบผสมผสานนะคะที่รวมไว้ด้วยกันที่เหมือนที่หยกเคยบอกไปนะคะการเล่นเวทเทรนนิ่งยิมนาสติกนะคะแล้วก็คาร์ดิโอรวมกันนะคะแล้วก็เหมาะกับทุกๆคนเลยนะคะประมาณนั้นเลยง่ายๆที่โค้ชพูดนะคะ So coach, is CrossFit better than gym or better than other workout? You know what? I'm gonna say yes, just because I love CrossFit, but I'm biased towards CrossFit, yes, okay. But any movement is good. I don't care what a person does, as long as they're not sitting on the couch every day. I'm happy if they're doing some form of movement. If they're just going running, playing tennis, doing some sport, going to the Globo gym, going to the gym on the block, the local block gym, I don't care really what movement you do, as long as you're moving. But personally, I prefer CrossFit just because I know what the community is like and I know what results you can get from CrossFit. โอเค so ครูก็บอกว่านะคะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวครูชอบการออกกำลังกายแบบ CrossFit มากๆเพราะว่าเขารู้ว่าต้องออกกำลังกายแบบไหนท่าไหนแล้วว่าผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะคะแต่เขาไม่ได้สนใจเลยว่าคนอื่นๆน่ะถ้าจะออกกำลังกายแบบวิ่งไปตีเทนนิสไปออกกำลังกายที่ยิมจะกระโดดกองหรือออกกำลังกายที่บ้านนะคะขอแค่ออกกำลังกายหรือขยับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะโค้ชก็บอกว่าโอเคแล้วเพราะว่ามันก็คือการออกกำลังกายแต่ถ้าส่วนตัวเขาชอบ CrossFit นะคะSo next question, is it CrossFit good to lose weight for the one that they want to lose weight? Most certainly is, yes. Obviously, if you combine it with a healthy lifestyle as well, CrossFit can give you massive results. So yes, definitely. With a varied training, you're constantly challenging your body. That pushes your body to, every day start developing into a different scope. So most certainly, I would say yes. โอเคก็คือว่าใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะก็คือมันดีมากเลยเพราะว่ามัน challenge เราตลอดแล้วก็เวลาไปออกนะคะหยกก็จะเห็นแบบว่าครูก็จะให้เพิ่มน้ำหนักตลอดเลยเพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนกับการออกกำลังกายอย่างหนักโดยตลอดเวลาค่ะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายแบบ CrossFit ก็นอกจากจะเหมาะกับคนทุกคนแล้วนะคะก็ยังเหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักด้วยนะคะ So I think today is very quiet so if you guys watching us now you can ask me the question okay don't hesitate to ask even in Thai or in English okay like today is very quiet now okay next question coach what should we eat before workout like before workout what should we eat banana whey you're spot on there so banana is fantastic you just want something that's going to be easily digestible something that's going to help you give you enough energy during the workout. You don't want to eat a big meal. You don't want to eat something complicated, cheese, pasta, complex meals like that. It's not a great idea. It depends on also what type of food you prefer. So banana is fantastic. I see some people have a slice of sourdough with peanut butter on it. That's not my personal preference. I would rather opt for something like, some chicken, veggies, and a salad, for instance, a little bit of carbohydrate, sweet potato. I personally enjoy rice. Smaller meal, not a massive meal. Something that's going to be easy to digest. Not a lot of fat or oils. That's not a good idea. Yeah. โอเคโค้ชก็บอกว่าก่อนที่จะกินนะคะก็คือกล้วยก็โอเคแหละบางคนก็กินกล้วยนะคะแล้วก็มันไม่ควรเป็นอาหารที่หนักที่เราจะควรกินก่อนออกกำลังกายอย่างเช่นสปาเกตตี้หรือชีสอย่างนี้ไม่เอานะคะก็ยังกินมันอยู่ที่ว่าเราชอบกินแบบไหนด้วยนะอย่างโค้ชก็น่าจะชอบกินเป็นอกไก่หรือว่าชอบกินข้าวแต่ว่าก็มีพอร์ชั่นเล็กๆนะคะไม่ได้พอร์ชั่นใหญ่มากไม่ควรเป็นอาหารที่มันแบบ full option เกินไปเพราะเราต้องไปออกกำลังกายควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะประมาณนี้เลย Okay coach now I have one question from the one watching us Like, hello, Coach Leroy. If someone doesn't have any CrossFit experience, what should they expect on their first week of the CrossFit? Oh my God. So if someone doesn't have any CrossFit experience, what should they expect on their first week of the CrossFit? Well, there's two ways to do it. If they've got experience in movement, if they're doing Globo Gym or something like that, we'll give them a free trial. So if they live, for instance, in the area,
most facilities work on the same principle. So we'll invite them in for a free trial, or just a no sweat intro where you can come in and see the facility, have a bit of a chat about your goals. And then from there, if you want to sign up, you go through a on-ramp program. So it's basically 3 sessions. Well, we do 3 sessions. Some facilities do 5, where you'll be introduced to all the main movements or the basic movements that you need to be successful in your classes. If you've got CrossFit experience, well, then it's pretty easy. Then you come in, you do a free trial, and you get sorted with the community. Yeah. โอเคค่ะ so ก็บอกว่านะคะถ้าใครที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะเขาก็บอกว่ามาได้มาเดินรอบๆดูยิมก็ได้ถ้ายังไม่อยากเล่นหรือว่าจะมาครั้งแรกก็เป็นเล่นฟรีได้นะคะฟรี trial หรือว่าถ้าสนใจที่อยากจะเล่นแนะนำให้ลง cross on ramp โปรแกรมนะคะก็คือเหมือน PT 3 ครั้งถึง 5 ครั้งเพราะว่าโค้ชจะได้สอนทั้งหมดเลยเกี่ยวกับ movement main หลักนะคะว่าท่าออกกำลังกายหลักๆที่เราใช้ใน CrossFit มีอะไรบ้างจะได้คุ้นชินกับท่าทางแล้วเวลาเราไปเล่นกับเพื่อนในคลาสค่ะเราก็จะได้ตามเพื่อนได้ง่ายโอเค so I have one more question นะ wow is question no That's not a question it's like Jacqueline you feel excited right because today I'm speaking English right you can ask Coach Leroy one question he is my friend as well he's my friend Jacqueline you can ask Coach Leroy one question okay I think this is your first podcast. This is your first podcast in English, if I'm not mistaken. Yes. That's good. Okay, this one is kind of like many people keep asking about this question. How to get six-pack? How to get six-pack, Coach? Can we make up? So you know Pinterest? Huh? You know Pinterest. Do you know Pinterest? Pinterest, like social media, Pinterest? Yeah. Oh, Pinterest, yes. Pinterest, yeah. On there, if you go search, they'll give you many things. But one of the things that come up, it says there's 6-packs are made in the kitchen. You heard that before? Six-packs is made in the kitchen. Yeah. Yeah. That is on your diet, right? Is what you are. What is yeah. So the same with CrossFit. We base. So if you look at your pyramid, the nutrition is your base. Doesn't matter what program you're in. If you've got terrible fuels going into your body, you're not going to get the results. So you always got to look at your diet. 2 things that you would look at, I would say number 1 is looking at the amount of sugar that you're taking in. No sugar for me. Yeah, I would look at that. Sugar. So yeah, nutrition. I would say nutrition is the first base that you look at. What you're doing every day. Those nutritional habits. So you mean that it doesn't matter how workout we work, like doesn't matter like we go to gyms, we running, swimming or CrossFit, but it's about the nutrition. So you'll see results. Of course, you'll see results, especially if you're new to it. If you've never been doing training before and you come into the facility and you start training, you'll see results. Doesn't matter on the diet that you're on or whatever nutrition program you're following. Over time, though, you're going to see you sort of hitting a wall. And then from there, that's where you're going to really make the big differences. To get those abs to pop out, well, you got to look after the eating. โอเคก็คือโค้ชบอกว่าจริงๆแล้วนะคะเคยได้ยินหรือเปล่าที่เขาบอกว่าซิกแพคนะคะได้มาจากว่าเรากินอะไรก็จะได้มาจากห้องครัวก็คือว่าเรากินอะไรเราก็จะได้ซิกแพคหมายถึงว่ามันอยู่ที่การไดเอทหรือโภชนาการอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะแบบว่าโค้ชบอกเลยว่าอันดับแรกก็คือเรื่องอาหารที่เราทานเข้าไปมันสำคัญมากในการมีซิกแพคตอนแรกอาจจะไม่ได้สำคัญมากในการออกกำลังกายแบบไหนก็ได้ถ้าเรามีการไดเอทที่ดีนะคะยังไงเราก็มีซิกแพคหรือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้กินดีมากๆแต่ว่าเริ่มออกกำลังกายนะคะก็สามารถมีได้เหมือนกันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายเพราะฉะนั้นแล้วโค้ชก็เลยบอกว่าให้ความสำคัญกับโภชนาการหรืออาหารที่เราทานเข้าไปมากกว่าทำให้เราจะมีซิกแพคได้นะคะ So coach I also got a lot of questions from my fans okay can I continue sure. Of course So could you please tell us about your workout routines and what food did you eat What food I eat Thai food Pad Thai No Pad Thai. Too much sugar in Pad Thai. Papaya salad. No papaya salad. So food is also quite varied. I don't eat the same thing all the time. But what works for me might not work for you. So each person is quite unique on what works for them.
Some might be better with sweet potatoes, some might be better with rice, some might react better to chicken, some might react better to beef. If they're vegan, they might be, doing well on a vegan diet. Who knows? I mean, it's different for each person. You can't say a one size fits all when it comes to nutrition. I like to vary my food, so I like to have nice salads, a lot of veggies, good meats. I'm not vegetarian or vegan, so I like to eat as many whole foods as possible. No processed foods, or as little as possible. I still enjoy a good pizza. I still enjoy a good beer. Yeah, Did you drink beer? I mean, alcohol? Yeah, we still drink a little bit of alcohol. We're human. Pizza? I mean, come on, it's like pizza. Yeah, but the thing is, 80% of the time, we're doing healthy eating. 20%. You know what? If you're following a good diet, you can have a pizza now and then, but that doesn't mean every day or every second day. If you're eating, the correct meals and things, there's nothing wrong with going off the tracks a little bit. Okay. Workouts, I try and vary as much as possible. Okay. Try and make sure we get strength in. Yeah. Code, let me translate first, okay? If not, I cannot remember. Sorry. So โอเคนะคะก็คือว่าโค้ชบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบกินอะไรแตกต่างกันนะคะโดยส่วนตัวโค้ชชอบกินอะไรนะลืมละโค้ชก็กินพิซซ่าหรือว่าดื่มเบียร์นะคะตายแล้วโค้ช I forgot what you said น่ะwasn't too much. Okay. No. It's gonna be back. Okay. I'm gonna remind ก็คือว่าโค้ชชอบกินอาหารที่ไม่โปรเซสเยอะนะคะไม่ผ่านการโปรเซสเยอะกินอาหารที่แบบคลีนที่สุดเอาง่ายๆตามภาษาไทยเราเนาะแบบว่าไม่ผ่านการปรุงแต่งเยอะก็คือโค้ชชอบกินแบบนั้นนะคะแต่ว่าโค้ชก็ยังมีการกินพิซซ่ามีการกินเบียร์นะคะเดี๋ยวก็ถามว่ากินได้หรอโค้ชบอกว่ากินได้ถ้าเกิดจริงๆแล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณมีการกินแบบไดเอทที่ดีคุณสามารถกินอาหารพวกนี้ได้แต่ไม่ได้ทุกวันก็กินได้เฉพาะบางวันนะว่าต้องคุมอาหารให้ดีนั่นเองนะคะแล้วเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงabout your workout routine, Okay, so your workout is varied. Try and get in strength sessions at least twice a week, so heavy loads. Try and vary the workouts as much as possible. Try and get a longer workout in the week, shorter workouts as well. Gymnastic workouts, stuff that's got weightlifting in. But big thing, I make sure I try and get 2 strength workouts in and varied workouts in a week. So how many times? I mean, like 3 times per week or 4 times per week that you work out, or every day? No. Personally, I do 3 days on, 1 day off, 2 days on, 1 day off. That's my personal preference. So I train for 3 days. The 4th day is more active recovery day. Then day 5 and 6 is hard training again, and then day 7 I usually just sometimes do sports, sometimes take off completely. But that's a schedule. Yeah, that works well for most people as well. So it's like you work out every day, but it's different program. No, well, like I say, I mean, I take day 4 would be more of an active rest, so it's a very light workout, and then the 7th day would be almost complete rest. So no load, be more like just sport or something. โอเคก็คือว่าโค้ชนะคะจะออกกำลังกายพวกยิมนาสติกนะคะว่าเขาก็มีสอนอยู่ที่ยิมนะคะยิมนาสติกนะคะแล้วก็พวกเล่นเวทนั่นเองนะคะแล้วก็จะเล่นเวทหนักเลยไม่กี่วัน 2-3 วันนะคะแล้วก็จะมีวันที่4เขาก็จะเล่นแต่ไม่หนักมากเหมือนกับเป็นวันพักของเขาวันที่5วันที่6ก็กลับมาหนักอีกนิดนึงสลับกันอย่างนี้นะคะใน7วันออกกำลังกายทุกวันแล้ววันที่7เนี่ยจะไม่ออกกำลังกายคือจะไม่เข้ายิมอะไรเงี้ยจะไปหากิจกรรมทำอาจจะไปทำแบบตีเทนนิสหรือเล่นสปอร์ตหรือว่ายน้ำอย่างอื่นที่ไม่ได้เป็นการยกเวทหรืออะไรอย่างนี้นะคะ Okay, Coach. So now we have more question on live now. Hi, Coach Leroy. What brought you to CrossFit and what do you love about coaching in CrossFit? I think it's your fan club, right? Poom Shathai Poom. Yeah, Poom. It's your fan club. I haven't seen Poom in a long time. She's done a few CrossFit classes. So yeah, I just haven't seen her for a long time. Nice to see you online, Poom. So yeah, what brought me to CrossFit? So originally I went into functional training, and then from there I moved into the CrossFit side. I think I just enjoyed
more of the competitive side of CrossFit as well. And yeah, what do I love most about coaching CrossFit? Man, I love the community. Yeah. Number one, over everything about it's the community. Each CrossFit facility has their own community that's very unique to that facility. But as a whole, all of the CrossFit gyms together, they form like a big community on its own as well. But I would have to say community. That's number one. Seeing everybody come together, work out, have fun. It's very different to your global gyms or some of the other places out there. โอเคเขาบอกว่าทำไมโค้ชถึงชอบ CrossFit นะคะก็เพราะว่าแบบตอนแรกก็เล่นเหมือนเวทเทรนนิ่งธรรมดาอย่างนี้แหละแล้วก็ไปรู้จักกับ CrossFit แล้วก็ลองก็เลยชอบแค่นั้นเลย แล้วก็ทำไมถึงชอบสอน CrossFit นะคะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือโค้ชชอบก็คือcommunity ก็คือสังคมใน CrossFit จริงๆอยากจะพูดเลยว่าแบบทุกคนเคยเป็นไหมเวลาเราไปยิมอะค่ะต่างคนต่างไม่รู้จักกันใช่ไหมหยกไปเล่นโค้ชก็ไปเล่นเราไม่รู้จักกันแล้วเราอาจจะไม่ได้มี conversation ถ้าเราไม่กล้าคุยกันใช่ไหมแต่การเล่น CrossFit เนี่ยมันดีมากทุกคนเดินเข้าไปในคลาสเลยครูก็จะถาม what is your name แล้วก็บอกว่าชื่อหยกโอเคครูก็จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ชื่อหยกนะมาใหม่แล้วเพื่อนก็จะคุยกับเราโค้ชก็จะคุยกับเราแล้วมันเป็น community ที่แบบดีมากคือทุกคนรู้จักกันแล้วก็ช่วย motivate กันเวลาออกกำลังกายนะคะแล้ว community เนี้ย CrossFit อ่ะมันเป็นทั่วโลกเลยมันไม่ได้อยู่แค่แบบในประเทศไทยหรือในกลุ่มเราอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าครูชอบที่สุดก็คือ community ที่ CrossFit นี้นะคะ Okay next question from เอกพันธ์ again CrossFit looks so competitive is 40 or 50 years old is too old to start CrossFit I mean he mean like if the people 40 or 50 years old it is good for them to start or not most certainly there is no age cap on CrossFit you could be 40 50 60 70 you can start CrossFit remember I said in the beginning CrossFit is universally scalable so it is literally for anybody every movement every exercise can be scaled according to that person's capabilities and they will see progress towards the goals that they want to achieve. But I think for somebody in their 40, 50-year-olds or 40 or 50-year-old, it's more about longevity and movement over and above competition. But let's say they want to come a year old as a 40, actually be competitive, it's possible. I don't think with CrossFit, I definitely don't think it's too late to start. It certainly is for everyone. โอเคง่ายๆเลยค่ะทุกคนสั้นๆนะคะก็คือว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่40 50 60 70คุณก็เริ่มเล่น CrossFit ได้นะคะเหมือนที่โค้ชบอก CrossFit for everyone นะคะทุกคนเล่นได้นะคะเวลาเรามานะเขาก็จะสอนเป็นแบบว่าเหมือนที่บอกว่า on ramp โปรแกรมมันก็จะสอนเราเขาก็จะดูว่าเราอายุ50 60ควรเริ่มแบบไหนสอนแบบไหนพอเราเริ่มคุ้นชินนะคะเราก็จะเริ่มทำได้ตามเพื่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะทุกคนอายุเท่าไหร่นะคะก็เล่นได้นะคะโอเค one more น้องปาว่า hi coach hi พี่โย hi น้องปา he is my fan club okay you can ask coach for question okay น้องปามโอเคค่ะ next question is it true going to bed early is help to lose weight no? Oh, most certainly yeah so yes well it's not really about going to bed early it's about getting enough sleep so 100% on that question yes if you're not sleeping enough you're not recovering enough you basically it's like you're trying to run a race but you're cutting your legs off yeah you'll be able to run the race but your recovery and that's going to go downhill you're not going to be effective enough every single day so most certainly if you want to lose weight it can balance out your hormones having enough sleep just to make sure that you're effective and you're functioning well every single day that's in a nutshell it's much deeper than that that will be a whole another discussion but yes most certainly sleeping enough less partying more sleep โอเคนะคะคำถามนี้ที่ถามมาว่าออกเข้านอนเร็วนะคะก็คือการเข้านอนเร็วจะช่วยลดน้ำหนักได้ไหมโค้ชบอกว่าช่วยได้เพราะว่ามันทำให้เราพักผ่อนได้เพียงพอรีคัฟเวอร์จากการที่ไปออกกำลังกายเหน็ดเหนื่อยนะคะได้เพียงพอเพราะว่าเกิดบางทีเรานอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยค่ะโค้ชบอกว่าใน5 วันหรือ7 วันน่ะเราก็พยายามจะนอนให้มันตรงเวลามันก็ยากพ
ราะฉะนั้นการนอนให้เวลามันตรงกันทุกวันอย่างนั้นมันดีกว่าในการลดน้ำหนักเพราะว่ามัน make sure ว่าเราออกกำลังกายได้เพียงพอเราพักผ่อนได้เพียงพอโอเคโค้ช until now I forgot to translate my question from English to Thai I'm so sorry guys okay so if you don't understand you can check me all the time I forget I only translate the answer it's your first yeah I mean this is your first time doing an English to Thai Taiwan I've seen so many of your episodes and I've just seen the subtitles so this is quite hard for you as well I'm sure yes. they'll let you off okay next question coach what food help us to burn belly fat what food ก็คือคำถามนะคะ I translate now อาหารอะไรที่กินแล้วช่วยลดหน้าท้องของเรานะคะโอเค coach That's also another complicated question but you know what in essence I'm going to change it around I'm going to say what food to avoid so to avoid okay yeah I would say number one cut out sugar okay sugar cut out no sugar yeah definitely no sugar second thing I would say would be to avoid processed foods okay. No processed foods that means processed sausages McDonald's KFC no French fries no French fries also that's processed French fries is processed that's out and then include whole foods so whole foods means foods that you got to cook that you got to cook foods that you got to cook and also from good source organically sourced if you can get free range I know it's not available for most people especially it depends on what money you have available on that as well but to try and increase the quality of the food that you eat okay. One thing I like to ask people especially when we're doing nutrition coaching is to look at their meal and see okay well is this meal going to benefit me and if you're looking at a plate of deep fried chicken with sweet chili sauce on the side yeah it's good for the soul but not so good for the body โอเคโค้ชบอกว่านะคะเวลาโค้ชสอนให้คนแบบว่าดูการสอนโภชนาการให้คนที่มาเทรนนะคะก็บอกว่าให้ดูง่ายๆเลยว่าอาหารอันนี้มันเหมาะกับเรามันดีต่อเราหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดดูว่าไก่ทอดวิราดซอสพริกนะคะแล้วมันดีกับตัวเราก็กินไปเถอะแต่มันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามนะคะหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นอาหารที่ผ่านการโปรเซสก็คือที่มันแปรรูปมาแล้วอย่างเช่นพวกไส้กรอกนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกไส้กรอกหรือแฮมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นอาหารที่มันแปรรูปอะค่ะอยากให้เพิ่มการอาหารที่ทำเองอย่างเช่นไปซื้ออกไก่ไปซื้อแซลมอนไปซื้อวัตถุดิบแล้วมาคลุกเองอย่างนี้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรเราใส่อะไรบ้างนะเหมือนที่หยกชอบอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นแล้วก็นั่นแหละลดหลักๆเลยก็คือไม่ควรจะตัดน้ำตาลออกให้ได้แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนไม่มีI mean like is no sugar is mean doesn't mean no sugar เนาะ I mean like if you buy a bubble milk tea you put sugar right you know that one but you can have sugar from rice as well from the fruit that you have this one is natural yeah difference between that yeah ก็ประมาณนั้นว่าแบบว่าแบบชานมไข่มุกเรารู้ว่าเขาใส่น้ำตาลเราไม่ต้องกินนะคะแต่ว่าน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติอย่างมาจากข้าวหรือมาจากอะไรอย่างเงี้ยมันมีน้ำตาลแล้วอันนั้นก็คือเราได้รับทุกวันเลยนะเพราะนั้นเราไม่ขาดแน่นอนนะคะทุกคนประมาณนั้นเลยโอเค Coach I have question again Pinky she say hello ค่ะ hello Pinky oh Pinky online hello Pinky Pinky ask one question okay okay น้องปาล์ม he asked one question do you have any recommendation for me to gain my weight I'm too thin right now okay coach for this question gain weight yeah so two things I'd look at is maybe adding some more strength and hypertrophy training so heavier weight lower repetitions to your training program that's just going to help you gain a bit of weight on muscle size and then look at your eating if maybe you're eating